Atap sekolah SMP Negeri 1 Sampit, Kabupaten Kota Waringin Timur, Kalimantan Tengah tertimpa pohon akibat diterpa angin kencang disertai hujan deras. Tidak hanya atap sekolah yang terlepas, namun ada beberapa atap bangunan lainnya yang ada di kota Sampit yang ikut rusak. Di antaranya atap bangunan yang berada di Jalan Cilikriwut, Jalan Es Parman, dan Jalan Kapten Mulyono. Angin kencang juga menumbangkan beberapa pohon hingga menimpa kios dan menutupi beberapa ruas jalan. Kepala Pelaksana Badan Penanggulangan Bencana Daerah atau BPBD Kota Waringin Timur, Multaza menyebut cuaca ekstrim terjadi terkonfirmasi 60 km per jam. Download Metro TV Extend sekarang.